Hai teman-teman, hari ini saya akan berbagi tips nih tentang bagaimana cara mengobati batuk atau mengurangi gejala batuk baik yang ringan maupun yang agak parah ya. Kita pakai bahan-bahan alami aja. Ini ala-ala saya aja. Jadi ceritanya itu kemarin saya kena batuk. Ini pun masih ada sedikit dahak-dahak lah ya, tapi udah agak berkurang sih. Udah banyak sembuhnya lah dibandingkan dari kemarin. Jadi ceritanya itu 2 minggu yang lalu itu saya kan pergi ngurus SIM. Jadi di sana itu saya setengah hari tes kesehatan sama tes psikologi. Karena 2 SIM jadi 2 lah tes psikologinya ya. Udah selesai buat surat kesehatan sama tes psikologinya itu tes uang kesehatannya itu, surat kesehatannya itu 35.000 jadinya. Sama tes psikologinya ada 2 SIM kan, SIM C sama SIM A, itu kenanya 200.000. Untuk satu SIM itu 100.000. Jadi sudah selesai, saya langsung masukkan surat-suratnya itu ke Kasat Lantas ya. Ternyata sampai sana katanya komputernya lagi ada gangguan jaringan. Jadi minggu depan lagi baru datang. Minggu depannya lagi saya datang. Berangkatnya itu dari jam setengah 8, berarti sampai sana jam 8, terus pulangnya sampai selesai itu jam 2. Jadi berpanas-panas saya seharian di sana, mondar-mandir. Terus siangnya, mau dibilang siang enggak, kira-kira jam 3 gitu, saya naik sepeda lagi. Naik sepeda dekat-dekat dari rumah, entah enggak jauh lah, cuma sekitar rumah aja ya. Jadi cuaca hari itu panas tapi ada hujan sedikit. Adalah kena air hujan sedikit. Jadi sorenya saya naik sepeda lagi. Jaraknya lumayan jauh dibandingkan sama yang sore tadi. Jam 6 sore itu. Jadi paginya cuacanya cerah, pulangnya saya kehujanan. Jadi biasanya kalau saya udah kehujanan itu awalnya sih jarang lah mau dibilang sakit ya. Karena biasanya kalau saya udah kena hujan itu pulangnya saya langsung mandi, jadi nggak sampai meriang-meriang ya. Jadi hari itu sesudah naik sepeda itu malamnya saya nggak meriang-meriang, keesokannya saya meriang-meriang. Loh, sorenya itu loh kok kayak gini ya badan saya meriang-meriang. Mau dibilang panas enggak, tapi meriang-meriang. Orang kepanasan, saya kedinginan. Wah, enggak iya nih. Biasanya kalau saya meriang-meriang gitu kan, saya makan itu obat Cina yang pagoda itu kan, diseduh sama air panas. Terus sering-sering rajin minum air panas kan, air hangat lah ya. Jadi malamnya langsung pergi tidur, berselimut itu biasanya udah keluar keringat kan. Biasanya kayak gitu kalau saya udah sakit demam kan, kasih keluar keringatnya. Jadi malam itu orang kepanasan, saya meriang-meriang. Wah, enggak iya nih, meriang-meriang. Minum air hangat lah, pergi tidur lah. Memang keringatan. Besoknya nggak meriang-meriang lagi, tapi yang datangnya batuk kan, batuk. Jadi batuk, wih kok kayak gitu ya. Tapi saya nggak teringat bahwa beberapa hari ini saya udah berpanas-panas, terus saya makan yang kayak goreng-gorengan gitu banyak. Jadi datanglah batuknya. Karena kan jarang sakit ya. Jadi ini, kok batuk ini ya. Terus baca-baca di Google, katanya kalau COVID itu gejalanya itu batuk-batuk, sakit tenggorokan. Tapi saya nggak sakit tenggorokan, cuma ada demam katanya awalnya ya. Demam, hari pertama saya demam, hari kedua saya batuk-batuk. Batuknya batuk kering gitu kan. Terus katanya ada sakit kepala. Kalau saya sih nggak ada sakit kepala. Jadi waduh, bagaimana ini? Saya takut juga kan kena COVID kan, atau Omikron kan. Mau pergi cek saya takut. Gak cek bagaimana, bingung-bingung mas, galau lah gitu ya. Jadi 3 hari saya itu takut gitu. Jadi saya 3 hari itu nggak, biasanya kan di kamar itu tidur sama Popo sama Andrew ya. Jadi 3 hari itu saya nggak tidur sama mereka, nggak satu kamar gitu ya. Jadi pindah ke kamar sebelah, isolasi lah ya. Takut kena COVID. Kita sebenarnya bukan takutnya kena COVID-nya ke diri kita, Omikronnya, tapi takutnya kita menularkan atau membawa virus kepada orang lain, orang
yang jumpa kita sampai saya itu sampai sekarang masih nggak berani keluar lah, jumpa orang itu kayaknya masih takut-takut lah. Jadi selama 3 hari itu saya gelisah sekali, nggak bisa tidur, sampai kepikiran, sampai kepala saya pun pusing, kepikiran terus. Saya kalau sakit itu kepikiran terus. Jadi kan saya bilang sama mama saya kan, "Mah, saya apa tes ya?" Tapi saya takut, saya bilang takutnya positif kan. Kalau kita misalnya positif, otomatis kan orang yang jumpa kita kan semuanya harus dicek kan. Jadi kita takut juga kan. Katanya, aduh, daripada kamu bingung, pusing, pergi cek aja lah. Sampai berulang-ulang kali saya tanya ke Popo, sampai Poponya aja, "Kamu ini loso kali, apa nggak jadi sakit pun jadi sakit, nggak, sebenarnya nggak sakit pun jadi sakit," katanya gitu lah ya. Jadi saya pergilah ke klinik kan. Saya bilang saya mau cek COVID. Jadi untung hasilnya negatif. Waktu habis cek itu, saya itu duduk di depan, sambil menunggu, duduk di depan itu sambil termenung, ngambil jarak sama orang-orang yang sakit itu kan. Orang banyak yang sakit memang sih, gejalanya semua batuk-batuk terus ahem gitulah kan. Waduh, saya sambil berdoa, aduh, mudah-mudahan saya tidak kena, sampai udah gimana ya, terbawa stres sendiri. Aduh, mudah-mudahan saya tidak kena, kayak gitu. Tapi untungnya hasilnya negatif ya. Jadi teman-teman, saya ini mau bagi tips nih bagaimana cara mengurangi batuk ya. Ikutin terus dan moga ini bermanfaat untuk kita dan moga ampuh ya. Oke, bagaimana caranya, ikutin terus ya. Nah teman-teman, ini campuran air hangatnya dengan garamnya kita gunakan untuk kumur-kumur ya. Jadi rajin-rajin untuk berkumur supaya kuman-kumannya itu menjauh. Jadi gini. Oke, jangan nipis. Tadi kan madunya 1 butir ya, 1 buah. Jadi kita ini kan kita bagi untuk 2 ya, 2 kali minum ya. Oke, ini kita buat untuk 2 kali minum aja. Jadi sisanya ini nanti saya akan minum sekali lagi. Tapi usahakan kalau mau minum air perasan jeruk nipis ini, sesudah makan ya, jangan dalam perut kosong. Nanti yang punya asam lambung atau penyakit MA itu sakit asam lambungnya. Jadi sesudah makan ya. Yang ketiga itu rajin-rajin minum air hangatnya. Ya. Minum air hangat. Sering-sering minum air hangat. Oke, begitulah tipsnya. Yakin deh, batuk atau gejala batuk Anda akan berkurang dan cepat sembuh. Terima kasih.